Hello, sopite ho. Tunin jong hiche YouTube channel a hin nabonchauvin kahin lim kit in, chule Kimi sam kichena ahilouleh ajanna tia video kahin sem hon chu navet nom thei uvin, chule comment atam lheh jengin. Hiche comment chu hung kisimdoh le ti hi kalunggel lhon ahin. Chule hiche masang chun hiche asam kikaina chungchanga kihoulimna hi ana neipiu hitin. Mabana hi, aman hiche YouTube channel a hi, ipi ham, role ana lah jing ding, aman na ana toh jing ding. Kei a chu navet chim hoi tan, ama hin ipi ipi bol thei um am ti ho jong ana bol ding, hintin, chule, asam kikai hi, na, sam na kikai hi, tu hi amasapen ahipon na. Masangin jong sam nana kai in. Ichan geiya akikhehna ti chu na, um ham. Masanga nana kaina ho toh tua nakaina akikheh dan ti chu ipi ham, nom chom lheh am, ahilouleh them chom uvem, ipi ti ham ti chu chomcha hin hilchen le chin na. Kasam kakai hi kahet khel lou le, ni vei, thum vei ham ahitan na. Ahivanga tuchung kakikai chu kalunglhai pen. Athip hon dan chu asei ji kahe hih in. Masanga chu khat mun khat dih dia kakikaisah chu ni ni jong jang lou chu. Sop lhah lou ding khat jong isop lhah pi uva ikei pi u na. Parlour hon jeng vang uva chu them lou u, tuchunga teni vang chu athem mong mong hon in kalunglhai sel e. Ale, hiche hi sum ijat lut nam ti chu amahon ahet nom pen u hin na. Hiche sum lutna jong chu tunia isei theng ding ahin. Chule hiche aban video phat le hin nahet diu chu a location amun jong chu phatah a gavetsah ding ti hi kalunggel lhon ahin. Chule hiche natong teni jong chun neihung kappi lhon in na, ati ahin. Jong chu kahin vetsah lhon ding ahi. Ale, akai dan, atan a, atan jouva akai ahin na. Phat asot lhut lheh in. Chea chun kei jong kangah khop behseh in ahile video chu kasem ahin. Mabana jong ina vet kit diu ahi ta lhon in. Masanga nana kikai ho toh, tua nakikai hi, masanga chu asot poi nati ahin na. Tua jong kisei thei nailou ahin, nikhat nini hin nalai hi. Ahijongle chun, abol dan u chun nalunglhai thu nasei ahin. Abana hin, masanga nana bol ho toh te dingin jong aman hi kikhe be lou ham ahilouleh na, kikhe ham ti jong chu in sei ding ahin. Atan na ahin chule alou anun ahin kai uvin tuchung ivetsah jou tan, color jong ape tan, hiche color nape na abona hi ijat bang lut ham na, adan dan a nasei thei ham ahilouleh, hijat alut nata nasei ding ham na. Ijat lut ham ti hi comment a hi ana ha sei leu hi. Ijat lut ham na, ti hi, ti chu hin sei le chun. Aman lang hi, thengbat a sei dinga chu, eima deidei ti ding hin na. 2000 a pat na chunglam jong um in, 3000 a pat chunglam jong um in na. Kei a hi 2000 a pat chunglam hi in, abon bon a chu 7000 lam hi in, ahivang discount nei bol hon a na. 6500 ha. 6500 kape. Le masanga nana kaina ho toh te dinga chu kikhe lheh ham ipi ti ham? Ijen dan hon jong akikhe in, ibolpeh dan jong akikhe in, aman lang jong akikhe e. Masanga chu kol langa khatvei kakai hin 2000 bou lut. Kol langa vang chu ahoi in na. Amaho lang chu aman lai jep mong mong hi ding hin, hoi jong hoi in, them jong them uvin. Lamka sunga kakai vang hi, tu chunga puma hi ani veina hin, akhatvei channa vang chu 5000 ho kasulut in ahivanga, ni ni bep, ni thum bep jang chu. Ikei nia ahoi chu hin, ajing athai a patna sijing kasam chu, chiva chu in suhset peh u hin na. Tu chunga vang hi kalunglhai sel in, aman tu a chu ilunglhai tho chu. Abang khat chu man tamtah kisung jongle, sum tamtah kisung jongle, hoilou na. 5000 kasuna hoilou sanga chu, 7000 hi jongle hoi chu pha chu la na. Alen, na hair color hi nangin nadei tah a nakilhen ham? Hair color hi avah lang kadei. Ahivanga nangin nadei lou jeh a chu. Ahoi bep siu ding tia cho chon kalhensah lhing nei chong Haokip lasanu hon. Ilhenpi a hiche hi pha ding ahi tia ama Phatsah a chu kakin. Ipi ham, amahon jong sam chu ave uvin, athi lheh ahilou le, asatah in ahoimo tai ti chu asei un. Before, after ti ho dinga chu na. Lim jong alauvin, akikhel lheh jengin, tuhin ahing tan na, hoi jong ahoi in. Color hi, avom hile kati le, avom jong chu hithei ponte ati kit lhon in chochong to. Avah jep na. Adei a chu hiche color hi hung kibol ahin. Jou phat le comment jong in sim diu ahin. Chua hin aman asei tan, aman chu hin nahadoh pi nu na. Hiche aman chu 6500 lut ahin. Asum lut tete dingin ahoi in, chule ami jan dan ho jong ahoi e ti chu ahin. Chule tua hi amun hung vetsah in lang. Asunga chu manchah tampi kivetsah lou um nalai ahin. Sunga manchah tampi vetsah lou ho jong chu hung kivetsah ding ti hi, hiche hi lungtup kinei ahin. Numei ho hi, ahita hi, ipi ham, akichai lou jong kho ahitan. Hia chu, ahoi tah kimu dohna ding chu hung hahsa ji ahin. Khat in ken kabol thei, ken kabol thei ati vanga chu na. Ipi ham, natoh chu, ahoi lou chu natoh aga chu napoh ahin. Tu chunga bol dan u hi, expert lheh jengin chule, ipi ham, nasatah in thepna nei uve. Kei jong kamu dol in na. Chuchu ahin. Chua chu, aban teng le amun in vetsah diu ahi ti chu ahin. Aman asei tan, aman chu athupi pen a nahet nom u chu ahin. Aman asei ta lhon in, tuhin comment ho ahin. Nabang kom hin, neo khat len kilha so nate, ti ho jong um hin. Ei ti comment ho nom tah tah ho nan sei uvin. Kagel to te dingin, khuti tah a thusei nan sei pouve kati nom in a. Hichu, kon khat an jou le ipi ipi an sei diu ham ti chu kakichat na ahin. Kakichat na ti chu jou khat le thusei nan sei kha diu ham ti jong kagel ahin. Ei chong chu kalunggel a um ahin. Ahivangin comment ho kasim a ahile chun in kipapi lhon na tam in chule, hita chu bol ding mong ahi ti lang kai u hin a sei uvin. Chua hin, ingaisang tah tah sopi u le nao na um uvin, hoilai, ya tam hiche lai mun a hi pang ham pang lou ham chu kahe pon, mi khat chun nin simdoh pi ne, nang kangaisang dan hi phone ni account ni kahong in, hiche account ni a chun ani a subscribe kabol a, vet jong kan vetpi ji ahi ti chu na. Comment an bolna chu account li lang a kihon a na. Hita chu, kei support na chu abol in asei in, chu comment a jao jong le hin simdoh in kating, kalungsung tong kha le ingailu lah chu, hitabang tah a kiseimo tah a bol ahi a chu kasuhmil lou ahin. Comment hin sim le hung jao mai thei ahin na. Jong chun angai u hitin. Amasapen hi, hitin asei in, U Kimi, ahampha nahi te. Thil jouse hi ithoh hat phot le, achaina chu kipana soh ji ahi. Nathoh hat ga Pathen in naumpi ahitai. Ti ahi, hiche hi Ngaiching Khongsai in asei ahi na. Athoh hat tile nahe uvin, phat khat lai a chu. Ama jong in akinep lou nunga in ajan kiti le, jou khat le kisih khante tile hat lou ahin. Hitabang khat na chu hat tah in ajan na, het jeh a chu, nathoh hat lou chu Pathen in phattheina boh ahi ti ahi. Ahi jong ahin, Pathen in alungset in, kachunga agimna ho sanga, le tamtah joh in Pathen in phatthei aboh e ti hi mit a imu jong ahin, nasei khai. Chuchu hin tin abana hin, Kamboi Kipgen, sopipa najinu chu nasem hoi lheh jenge, akilom sel jenge na, akilom sel jenge atin. Kakipah in, nge nge, numei hi, sem hoi jep angai in, ti chu, kakoma um ahin, kamu jing ahin, ahilou le kasol le ahin, kasiba abol kiti le, eijen ahin, ama chu ipi ham, ikisem hoi le eia hin na. Hiche nasei khai, Kamboi Kipgen, jinei nailou nahi jongle, najinu hoitah a sem hoi dingin kigong in lang, najinei jongle, ana sem hoi tan. Abana, Mimin akitin. Igenthei lai le mihem hi akipha in, neokhat nom insah le hamji paoji hi akilhasam ji e, apha e, kipapi aum thotho e tin. Ipi chu ham kahepon na, hoilai pen chu kiletsah tah a kahung pao ham chu kahepon. Ahijongle hetman lou kah chu nang jah dinga kiletsah tah nahi kha jongle, nei ngaidam ding hin tin. Abana, Them Lunkhel akitin, Blessing Cooper. Kakipah e Them, abana hin, Wahboi Haokip hin. Sam ikai jou le, anop dan chu kidang ahi e, ahivanga, naosen nei dinga, ahah ji dan, nakilom e U Kimi, atin ahi. Sam akai jou le numei ho, nom asah dan u le kipa dan u chu, akaipi sa hon kihe hin. Ana kaipi leu chun vet nom nom aum ve. Chule, ipi ham, an kai chai u le hin ana vah dan u chu. Anom e, anom e ti jing kei u hin kipa u e. Bepsi Dims atin na. Ama hin U Kimi hoisel e, kilom val. Asam achom a, aga kikai kit thu, kai kit khu anop dan. Jat chom, jat chom. Imel jong chom diu ahi. Nungah sanga nupi hung kisem ho kavet nom jo ahi. Numei kisem ho hi mi pontho bon hon bou ajo ahi. Inge hi, mi pontho hon ajo ahi, alup mu la gana gan thei u. Nasei khai. Rius Jotar akitin, lungset in heo, kapengthah nom e, iti Pakai Jesu keiya dinga kakisan thei di ham, nanga pat a kithopina kangaicha e. Ka comment anoi hin, description a hin ka number pe ing kating. Ahilou ham le jong le ka number thot ing kating, eini phaten kihou hitin, apha cheh jo chu nakoma pastor jong um maithei in tin, amaho koma chen lang, phatah in kihoupi le chun. Kei chu le galvang a hi ding ahin. Amaho koma chun chen lang, ipi ti kapengthah ding ham ti chu, chu dong le chun pha ding ham ti chu ahin. Ahijongle a number, ka number chu, ken jo phat le nan seipeh nange. Abana, Chochong Haokip in ahoi je, akilom sel e, asam jong atam jeh chun, akilom dehset e. Hinge, Kimi hi asam atam atam ahi na. Asam hi tampi ahin, hichu nasei khai. Chu hin tin, sappao a ho hi kahethem pon, hin sim dang kei sappao kahet lou jeh in. Chena Zogam Huilhi hin, ka unu chun tila sangin ahoi chom e. Mihing kiti hi akisuhtheng a, akisem jep mama le, ahinkho jong nom chom a chule, ilungthim jong kipah jep teitei jah ahi e. Kahin kipapi lhon e, kasopi teni hung machal jing uvin. Hinge hi e, mihem kiti hi, thingsil sel a um a, akisuhtheng jing ngai le ti nasei chu nasei khai. Nadammo laiya, agentheina tua hi, kiledoh mong mong ahitai. Pathen chate hi genthei thoh masa lou, umlou ahi. Pakai aphai phat jousen ahi e, Pakai aphai kipa umin, Boy Rolo, Rich Ngaite kiti. Hinge nasei khai. Hiti chu hin tin kadammo laiya, eijanna ho, genthei athoh masat jal a tua nomsa ahi tia nan sei jong chu seithei khat ahin. Adih e. Hichun anoi langa chun, James Bot in amen ahin bol in. Kipapina um lhon in. Chuchu hin tin, abana hung che kit utin Asher, TS8W. Nangni jong aji na um lhon tapoi. Kipa um e. Abana Joy Chongloi in, kilom sel e U Kimi, ti kipa um e. Chule, Lhingneichong Haokip Officer in ahoi val le, atin. Chochong hi ve ta na. Abana hin, Bemsi Haokip in nom isa ve, atin. Ahi e, abana, LT Boilin Khongsai in, U Thangcha Pathen thilsem ahi, hinge aphai. Abana, Mercy Haokip in, numei ho hi thulah lou in neikoi hih uvo. Kaman a, kaman tam u ahi. Hinge ahi, ahi. Naman tam mama u ahi. Abana, Ningboi 9677 in kilom sel e atin. Abana, Bohemian in, min Pathen anei le, ani ani a kikhel tultul jing ahi. Heu nangni jong Pathen manchah jing tah, Pathen kipana hung hi jing hon u. Abana Thithem Kipgen in, injo le hin kisem mang in nate kau, nakilom sel e, tin. Ipi jong kisem mang sam dem, eidalhah le ama vangse ding ahi kagel kei hin. Abana hin, Boithem Haokip in, asunga kala ngaisah khat alha uve, Young Fila a, atin. La jong ana, la gei ana na ja kakipah e. Chule, Lhiling Chongloi in U Thangcha teni kahin pahcha ji lhon e, kakipah e. Chule Asher, YV2 akilom sel e, atin. Ngan Chochoi House akiti chu, pachatna um e, samkai phat sot sot ji toh, lungneng tah a nanga kei koima pouvin jou ponte. Ahi mong mong ahi, asot dan dan chu, atahbeh kei kei mana kajo ahi. Sot mong mong. Chule, kajona jeh jong chu ajo le kache phat le kahin vetsah ding ahin, asunga chu AC hoitah a um ahin, angah ho dinga jong chu na. Anom anom. Salou AC hoitah a um ahi jeh chun, nomtah a kingah ahi bouve, chuchu ahin. Abana hin, Lalam Ningneilam, abol man ijat ham o, atin. Asei tan, abol man chu 6500 apen, discount abol ahi nalai, 7000 a dinga chu 500 discount abol ahi ti chu ahi. Abana hin, Houpu Thangeo, Houpu Thangeo. Nachan lou maithei te. Change, ichan lutna ei a ding ahi jeh a kisem ahin na. Among in iji chu kun jong i ding ati dem. Chun, isem hoi chan a ei ahi na. Asher, NR6P. Kipapi na um hon e U Thangcha, numei hi sam ikai phat le dip dip jeng ding, asin hah tho ji e, hivanga kihoi chom asim, asam, isam jong jang chom kit, anopna jong um, ahahna jong um kit hina chu. Aban le, Chochoi Doungel in, heo, nang tabanga hi pasal lungneng le aji gelkhoh ngailu tahtah kikhat inte kan pachai. Kei bou kahi pon, eihin kinei jou louva, mun hoi hoi a jong kipui jou lou hin, ilunga tamtah kigel lai vang a ima kibol jou lou hin, min aji angailutna hoi vel, ei ahi machai hi, ahivangin kabolpeh jou lou chu thil chom ahin, ngai vang kangailut ahi ti chu nahe in, kan kipapi e, Chochoi. Abana Hoinu Chongloi in, Kimi in asam akichelhah chu ama sangin kana vah e, kipa um e, ati hinge. Hiche tua kan vetsah masang video a chu, hunan, me kalona hon ahin, vachun aboleng lungin na, nan navahpi kakipah in, abana hin, Wahboi Haokip in ijat lutna ham ti chu idonbut tauvin, chule Asar MU6 in, heo, hoilai mun ham, sam kikaina mun chu antin. Hitabanga hoilai mun ham ti khat le ni phone a hin dong jong aum jeh in, amun tah chu, tu hiche video kasem chai hon le kaga che hon a kan vetsah ding ahin, chuchule video chom khat a hung ki upload ding ahitai. Chule, sam kai man chu, sam kai man chu ijat ham ti chu Lilin Baite in asei in. Hiche jong chu akai man chu isei tauve. Abana Themnu Thangem in, kipa aum ji e U Kimi, Pakai inei le thil jouse aboipoi, chonset ahilou pou le atin. Hinge sam kisuhhoi chu chonset hilou ahi na, nasei ja dih e. Mimi Ching in, asao joh le kilop ma tu vanga chu, sum lut di toh, akilop mo toh, kei vet dan a, te nang vet dan ahin, kan oimo pon, mihem vet dan chom chom ahin, asao a kilopna jong aumin, hiche jong a kilopna aumin, hijongle, mi akikhel jiji leiset ahin na. Jong kikhel ahin, hiche chu ahi chule, Asar JF5 in, Bolenglung ati, hinge apatna lang chu Bolenglung jeng ahi. Abana chun, Si Chongloi hin akilom sel e antin kakipah e, tulai chu naha sem e tin Asar khat in asei in. Hinge, sem thei le ha sem a sem ding ahi na, eia chu, gollhang hon ban nunga ho asem le, upa hon iji kisem chu khoh lou ahi na. Aman nin seipeh o price ti chu asei kit un chu isei tauve. Chule, abol man ijat lut nam U Kimi ti ho jong chu isei tauve. Abana Rius Jotal in, Heo Thangcha, nang kan ngailut jeh a account ni kahon a, ani ni a kan subscribe ahi, na machal di deina a, lungset in ka comment nei simpeh o atin. Ka simdoh masangin jong, khat, abul langa chun na, ka seitan, ka kipah lheh e ti chu kan seidoh nomin, ei ngaisanga Rius Jotal in hitabanga account ni nahon a nei support jal in nachunga kipa thu sei jou lou kahin phong e. Chuchu hintin, Thangkhanpao Haokip in, U Kimi, na sam kaina chu ijat lut nam het nom um e. Hiche jeh a chu video hung kisem ahin nahe tauve. Achea pat ajo channa chu ijat lut am sopite ni ti jong nahe tauve. Ijat lut nam nahe tauve. U Kimi na kilom sel e, ka kipah e, chuchu Asar amin um pon. Sum ijat lut a ti jong chu kidonbut ahitan. Si Mary Haokip in akilom sel e Heo Kimi, achapang that te, anti chuchu comment a chaina in. Ka kipah in, hiche video, hiche ka sem hon hi akichai chai le keini jong ka che lhon a, amun chu phat tah a kan vetsah lhon ding ahin. Vet nom jong um in, chule asung AC ho um jeh in, sot tah a kingai jong la boi pon, hichun, hiche video ana ve ho jouse, anoi a hin, ka number, adeh in Kimi number hin peng kating. Chule, hiche amun toh chun tua hi abana kan vetsah lhon ding ahin, nin jui uvin lang. Tunia, sam ka kaipeh jeh a nin kipapina ho jal a comment na jih ho. Simdohna chule, ijat mong ham ti ho, na doh ho jong donbutna kan nei lhon ahin. Ka kipah lhon in, tu hiche cha hitin na. Kigong in lang, hiche le amun i ka vetsah pai ding ahitan. Ka kipah e, alhung kei a nei vetpeh jeh in, na chunga kipa thu kahin sei in, chule tuni hin, Kimi sam kai jeh a video hung kibol hita lhon in, achaina hi aman hin sem in tin, sun tin chibai le jan tin mangpha jong kin hin sei dang kating, aman ahin sei ding tai. Ahin sei tai. Damsel a kimu kit kah lai seuvin nabonchauvin, sun tin chibai le jan tin mangpha. Khat ve to.